Batuk emang bisa ganggu aktivitas sehari-hari, termasuk bikin anak gagal tampil di 17-an. Penyebabnya bisa karena infeksi virus sampai cuaca yang gak menentu. Saat batuk, tenggorokan anak jadi kering dan gatal. Makanya harus segera diredakan, apalagi kalau anak mau tampil di acara 17-an. Nah, Bunda sekarang bisa redakan batuk si kecil pakai madu Flybi. Bunda bisa kasih 2 sendok madu Flybi setiap setelah makan pas si kecil batuk. Madu dengan rasa manis disukai anak ini udah bepom loh Bun. Jadi Bunda bisa bangga lihat si kecil tampil di 17-an tanpa terhalang batuk deh. Yuk Bun, pesan madu Flybi sekarang.